Aneqqalerallit mikillutillu pisarineqarpallaarnerat pillugu pisassiissutit appartinneqarnissaanik Pinngortitaleriffimmiit Naalakkersuisunut innersuussuteqartuarnera qaleralinniat ilaannit illuatungilerneqarpoq. Tunisassiorfiit ikalinerani grammeq. 1 kilominngaanniit qassit grammiaraannguamik tunisaalernikuupput. Misissortagaannut taakku ilaasimassapput soorunami. Ukiuni 47-ni aasaanerani ornigarneqarluartartoq pillugu aamma Qanoruup naajartulernerani takusaqarumaarpugut. Marlunngornermi juulip ulluisa 23-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpullu aallarniutigissavarput. Qalerallit mikillutillu pisarineqarpallaartarnerat pillugu pisassiissutit appartinneqarnissaanik Pinngortitaleriffimmiit Naalakkersuisunut innersuussuteqartuarnera qaleralinniat ilaannit illuatungilerneqarpoq. Aksel Siegstad qaleralinniartarpoq. Saarulliilli tunitsivimmit akigissaartinneqarmata takkusimaartillugit saarullinniartarluni. Saarulliilli tammariallaqqittuummata qalerallit pingaarnerutittarlugit nassuiaavoq. Upernassarlu qaleralinniarnermini qalerallit oqimaanerulaartut maluginiarpaa. Atortagara aalaakkaasitsipajaartarakku pisaqarsinnaanera aallaaviginerullugu. Angissusai kusanarnerusut takkusimaalaaramik upernassaq. Immaqa 2 kilomik qummut ikannerussuteqaraangata kusanartunik taaneqartarput. Så det er jo en lang årrække. Qalerallit millillutillu ikilinerat ilisimatuussutsikkut tunngavilersorneqartoq Pinngortitaleriffimmiit oqaatigaat. Taakku suliniaqatigiiffiit NAFU aamma ICES peqatigalugit aalisagartassiissutit pillugit politikerinut siunnersuisarput. Vi tager selv måleprøver, vi kan se fra vores Tunitsivinnit takusinnaavagut, nammineq misissugassanik tigusatsinnik takusinnaasarpagut. Aalisakkallu minnerulersut tunitsiviit paasissutissiissutaannik takusinnaavagut. Tamannali Aksel Siegstadip illuatungilerpaa. Tunisat minnerpaaffii tunisassiorfinnit aalajangersorneqartarput. Tamanna Pinngortitaleriffimmit nalilersuinerminni aamma ilaatittassagaat Aksel Siegstad isumaqarpoq. Tunisassiorfiit ikalinerani grammeq. 1 kilominngaanniit qassit grammiaraannguamik tunisaalernikuupput. Misissortagaannut taakku ilaasimassapput soorunami. Taakku aallaaviullutut taasinnaavagut Pinngortitaleriffimmi milliartorneraaneranut tunngatillugu. Tamatuma saniatigut immap sarfaata qaleraleqassutsimut aamma sunniutigisinnaassaa Aksel Siegstadip aamma tikkuarpaa. Kisianni soorunami aamma immaqa sarfaq kissartut takkusimaarneratigut soorunami qaleranik nillertormiuugami nillernerusumukartussaq. Imaanngitsoq qaleralik inersimasut milliartartoq. Tassami. Kangerluit ilaat angisoorsuarnik qaleraleqartarmata Pinngortitaleriffimmiit nalilersuinerminnut taakku aamma ilaatittariaqaraluaraat sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianni siulittaasoq oqarpoq. Aalisarfiit ilarpassui aalisarfigineqanngillat. Soorlu kangerluit aasakkut tikinneqarpallaarneq ajortut. Ukiut ilaannaanni aalisarfigineqartarput angisoorujussuarmik qaleralillit, tamakkualuunniit Pinngortitaleriffimmi annerusumik misissornikuunngilai. Taamaattumillu Pinngortitaleriffik annertunerusumik misissuisariaqaraluartoq SQAPK-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Annerusumik misissuisoqarnerusariaqarpoq Pinngortitaleriffimmi nerulertariaqarpaa, piffiit ilaanni aamma qalerallit angisuut takkuttartut. Ilaanni piffiillu ilaanni aamma mikinerusut takkuttartut. Nalilersuinermullu tamakku ilaatinneqarneq ajorput. Soorlu kangerluit oqaatsiarpara angisoorujussuarmik qaleralilik, qaleralippassualik, kangerluit imminut paarisoq. Aasakkut annerusumik aalisarfigineqarsinnaanngitsoq annertunerpaamik ukiukkut issileraangat tikinneqarsinnaasarput. Sinerissap qanittuani qaleralittassiinermi ilisimatuussutsikkut siunnersuinerit, aqutsiveqarfinnut pilersaarutit, nunat assigiinngitsut akornanni isumaqatigiissutit, inuiaqatigiinni kiisalu aningaasaqarneq ataatsimoorullugit nalilersorneqartartut Aalisarnermut Piniarnermut Naalakkersuisoqarfimmit nassuiaatigineqarpoq. Peqatigiiffik Illorsuit 2019-imi pilersinneqartup ukiuni kingullerni tallimani siulittaasorisaa Dorthe Qvist Jeremiassen Nuummi ilinnialernini pissutigalugu siulittaasuujunnaarpoq. 2017-imi juunip 17-ianni Uummannap sulluani karrani qaqqap nakkaannerata kingunerisaanik tassaarsuarnerani Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu nunartik qimanneranik kinguneqarpoq. Illorsuarmiut angerlaqqinnissaat siunertaralugu peqatigiiffik Illorsuit pilersinneqarpoq. Peqatigiiffik Illorsuilli siulittaasuat tunuarmat peqatigiiffik ingerlajunnaarallarpoq. Angerlaqqinnissamulli suliniut suli ilungersuutiginiarlugu taamatullu peqatigiiffik matulinngitsoq Lars Emil Johansen oqarpoq. Inuup toqungasup timaa Narsarsuup eqqaani sissami arfininngormat nassaarineqartup kinaassusersiniarlugu arfininngormalli politiit misissuipput, maannalu paasineqarpoq. Pineqartoq tassaavoq angut umiatsiamik aallarsimasoq tikissimanngimmat maajimi maqaasineqartutut nalunaarutigineqartoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Annette Ostenfeldt KNR-imut taama ilisimatitsivoq. Qanigisaasut kalerrinneqarput. Nunatta avataani kalaallit naapiffigisartagaasa annersaat, tassa Kalaallit Nunaat Tivolimi kingumut aaqqissuunneqartussanngorpoq. Aaqqissuussammi ilisimaneqarluartup 47-ussaanik matu juulip 31-ani ammassavai. Kalaallit Nunaat Tivolimi Danmarkimi Københavnimi pisartoq pingasunngorpat tulliani aallartinneqarpat inuit alianaartut qularnanngitsumik takussaassapput. Aammali aaqqissuussat soorlu nipilersortartut Musi, Tumba Jam, Sauvesteri Ole Kristiansenilu tusarnaartitsisussanut ilaapput. Kiisalu meeqqanut EP aamma Anda Uldum tusarnaartitsissallutik. Quiasaarisartoq Piitannguaq Alaufesen aamma illartitsissaaq. Erinarsoqatigiillu Sarpik tusarnaartitsisussanut ilaassallutik. Peqataaniartullu qilanaartuutigisinnaasaat arlalissuusut ukiuni arlalinni Kalaallit Nunaanni Tivolimi saqqummiisartup oqaluttuaraa. Assigiinngillat, qujanartumik ukioq manna ukiut kingulliit una timersorneq aamma ilanngunnikuuarput, siorna soorlu Avannaata Qimussersuani pissartaq tersuarsiutigineqartoq, ukioq manna Arctic Sport Greenlandimi timersorlammassuit ima nuannaarutigissavagut, tersuarsioqatigissavarput tassa plænimi. Taakkua saniatigut tassa nipilersortussagut, aliikkusersuisussagut, appisimaartussagut, tassa eqqaareekkakka taakkua appisimaartussaapput. Oqalugiarnerit nunatta oqaluttuarisaaneranut nunatsinnilu ilisimatusarnermut tunngassuteqartut allat oqalugiaatigineqartassapput. Kalaallit Tivolimi naapeqatigiinneranni aamma nunanit tamalaaneersut peqataasarnerat peqqutaalluni isumassarsiaq tamanna pilersinneqarsimasoq Carsten Siegstad KNR-imut oqaatigaa. Avatangiisit pillugit ilungersuutillip Paul Watsonip nunatsinni tigummigallagaaginnassasoq Nunatta Eqqartuussiviuneqarfiani aalajangerneqarpoq. 73-inik ukiullip Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi aggustip 15-iata tungaanut tigummigallagaanissaanik Eqqartuussisoqarfik Sermersuup aalajangernera atuutiinnassasoq Nunatta Eqqartuussiviuneqarfiani aalajangerneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarput. Paul Watson avatangiisinik illersuiniaqatigiiffimmik Greenpeacemik pilersitseqataasuuvoq. Taanna umiarsuarminik MV John Paul de Juremik Nuummut sapaatiumut tikikkami politiinit tigusarineqarpoq. Paul Watson Japanimiut Sikuyuuti Kujallermi arfannialeruttorneranni akornusersuisimasutut pasineqarluni tigusarineqarnissaa Japanip oqartussaassuisa 2010-mi naalakkiutigaat. Paul Watson Japanimiunik arfanialeruttortunik Japanip oqartussaasuisa oqarnera naapertorlugu saassussillunilu akornusersuisarsimasoq tuluit aviisiisa ilaat The Guardian Paul Watsonip Kalaallit Nunaanni tigusaareernerani taama allappoq. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi takutissinnaasagut. Aqagu nalunaaqutaq taamaalippat Qanorooqartitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.